الفاتحة إلى روح سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. إلى روح حبيب عثمان بن ولجميع المسلمين والمسلمات. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وزدنا علما نافعا، وزدنا علما نافعا، وزدنا علما نافعا. يا أرحم الراحمين، اجعلنا يا الله من عبادك الصالحين على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Halaman 5. Yang bekitab halaman 5 lah. Mun sama. Mukhalafatuhu lil, mukhalafatuhu lil hawadith. Nah, jadi ba. Mukhalafatuhu lil hawadith. Bagian daripada pembelajaran minggu ini adalah salah satu dari sifat Allah yang kebanyakan itu. Jadi adalah yang kita bahas mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Yang insya Allah artinya tu Allah Ta'ala tu balainan atau bersalahan dia Allah bagi segala yang baharu. Maka mustahil baginya Allah bersamaan atau sama atau serupa dengan yang baharu. Kemarin sudah kita membahas tiga macam daripada isi daripada la ilaha illallah, yakni pertama wujud, kedua qidam, ketiga baqa. Itu isi daripada la ilaha illallah sebagiannya. Sifat Allah tu kada terhingga banyaknya, tapi yang 20 ini mewakili lah setidaknya. Karena otak kita 20 haja kada ruus. Ini amun abah uji nih bisa banyak nang kada lulus. Jadi wujud, qidam, baqa itu adalah sifat Allah yang dengan sifat itu kita melihat akan kebesaran Allah di alam semesta. Eloknya Allah, luar biasanya Allah. Beda dengan mukhalafah. Sedangkan mukhalafah ini, tenang ai, adalah salah satu senjata bagi kita urang nang handak berjalan menuju Allah. Karena mukhalafah ini beda dari nang tiga tadi tujuannya. Kalau yang tiga tadi tujuannya agar melihat nampak jelas kebesaran Allah, tapi beda dengan mukhalafah. Apa mukhalafah? Mukhalafah itu yaitu sesuatu sifat nang manapiakan akan segala nang kada layak bagi Allah. Apa aja tu? Arti manapiakan tu maniadaakan. Arti maniadaakan tu manulak otak dan pikiran kita bahwasanya Allah itu ada sasamaannya. Ada tiga hal nang jelas banar berbeda. Kita membahas tiga hal aja gin. Antara makhluk, yakni makhluk tu masiwallah, Allah dan makhluknya. Pertama, nah ini kadada di dalam kitab, tenang ai. Makanya mun kada mencatat model kaya Imam Syafi'i haja lagi hafal langsung. Urang Menuntut ilmu tu pamalu, kada pamalu ujar aruah Abah Sekumpul bahari, kada pamalu nyawa nang kada bisi pulpen. Kada pamalu di sini kita tu supan. Artinya kada dicatat hafal napa. Nah. Untung wahini ada YouTube-nya, oh dibuliki. Jarang jua pulang. Anu, pakit larang. Pemalar lalu. Yang pertama adalah wujud Allah, zat Allah berbeda dengan zat makhluk. Pertama, kada sama zat Allah dengan wujud makhluk, kada sama. Pembahasan wujud itu adalah menyataakan bahwa Tuhan kita ada. Adanya Allah kada diadaakan kaya kita dan kada hancur kaya kita. Itulah qul huwallahu ahad. Ahad tu apa garang artinya? Ahad tu kan tunggal. Kada satu toh. Kalau satu bisa ada dua, bisa ada tiga, bisa ada empat, kan gitu. Karena dibawa dengan ahad, Allah tu tunggal. Lalu jar si bungul nih, kada kawa kah Tuhan kam tu dilihati? Batampai lawan kita ni kada kawa kah? Bukan Tuhan nang kada kawa batampai lawan kita, tapi kita nang kada mampu malihat Tuhan, kita kada mampu. Da. Barang nang saraba kurang ni nah diulah Tuhan, saraba terbatas, saraba lamah, saraba uyuh. Ning ini handak malihat Allah lah. Kada mungkin sudah. Mata kita ni, nang ngaran mata kita ni, nah contohnya mata aja dulu. Kaparakan kada malihat, kajauhan kada malihat, kanyarakan kada malihat, kakadapan kada malihat, kogonolan kada malihat, kahalusan kada malihat. Barang nang kurang ni lo sok-sokan handak malihat wujud Allah, malihat kantut aja kada kawa. Pian percayalah ada kantut? Percaya kada ada kantut? Percaya kada? Buka ada nang percayanya betungan nih. Nyi berataan. Ayo, siapa nang ada malihat pernah seumur hidup, nang tuha-tuha mana suah kah melihat kantut? Hah? Kada pernah kalo? Melihat apanya kita? Buktinya aja. Dud ya. Bebinian pulang. Huma malunya. Hih. Kelapasan. Ada jua nang kasembunyian, tapi ampat nang siup di belakang. Anu, senjata nuklir keluar. 15 hari kada bahira. Bakantut sidin kada sembunyian ha, matian urang. Baunya ada, suaranya ada, nitu pang nang kawa dijadiakan bukti bahwa kantut tu ada. Itu haja semacam kita kada mampu dah mencariakan jalan untuk melihat kantut. Apalagi melihat nang maulah kantut, yaitu Allah. Nabi Musa contohnya. Jar Nabi Musa, ulun handak melihat pian Tuhan ai. Kada kawa Musa, jar Tuhan. Kada, jar Nabi Musa, handak melihat, ngaran urang bapandiran lawan Tuhan. Apa imbah itu? Bilanya kaini aja Musa, jar Tuhan, ikam naik ke gunung dah. Bilanya gunung tu tetap bagana di tempatnya, kada begeser, kada bagarak, berarti ikam kawa melihat aku. Betajalli ai di situ Tuhan. Hancur gunung tadi. Sebahagian ulama setitik nuktah daripada nur Sayyidina Muhammad aja baandak, hancur gunung. Kada mampu. Kada mampu, kita ni kada mampu melihat Tuhan. Di akhirat kena pang bah melihat lah. Mun masuk surga, itu pun bagi nang makrifat di dunia. Amun kada, di hadapan jua melihat Tuhan. Bakode masuk, masuk bakode kaya apa? Paham lah bakode? Maulah bakode tu kan ramu barit, nang baik kana, nang kada baik kana. Alhamdulillah jua pulang takajal. Menuntut ilmu rajin napa mulai? Mulai bahari, mulai Sekumpul hidup menuntut. Sekumpul bulik diganti Guru Judi pulang menuntut. Kaya Abah Hanum duduk nuntut pulang, padahal nitu-nitu aja ilmunya, kada tulai-tulainya. Masya Allah. Nini mati pulang kena. Inya pulang buka majelis. Ayam nang muridnya. Maamalakan aja kada, ya apa handak buka majelis. Jadi perbedaan antara Allah dan makhluk itu salah satunya zat Allah kada sama lawan makhluk. Dalam Quran Allah mendengar, jangan ikam sangka nang ai mendangar Allah tu pakai talinga. Kaya kita nih. Mustahil Allah Ta'ala tu mendangar kaya mendangar kita, mustahil. Mustahil. Kita ni penuh dengan keterbatasan, talalu jauh kada mendangar, kaparakan, kasungingan kada mendangar jua. Ujar nang bini bemasak di dapur nih, "Abahnya, handak karak kah? Ayolah kita ka pengulu," jar. Pandangarnya handak sarak. Han bungul kalo. Lakinya muar jua rupanya nang bini sudah. Talinga nang saliwangan ni nih. Ulun pernah bahari ada salah satu anu khadim ulun di rumah pernah dahulu bakandaraan badua. Ujar ulun, "Kita maisi bensin kah? Maapa bah kita ka Batulicin," jar. Han. Jauh banar. Pernah. Ih, julun dasar keterbatasan talinga manusia ni kada kawa. Jadi kalau Tuhan tu lah mendangarnya sama lawan kita ni, mustahil Allah kaitu. Kan? Samacam tu lo. Allah tu zatnya kada sama lawan kita kalau di Quran tu nah. Ada kalo Allah berkata-kata, ya kalo, ada kalo Allah melihat. Ingat, kada, jangan terbersit di otak, di pikiran Allah mendengarnya kaya sorong, Allah bepandirnya kaya sorong, kada. Bah kaya apa ja? Nang tahu Allah. Kada usah dipikirakan itu kalau pina ya, gilaan. Neto dipikirakan. Kaya apa Tuhan ya? Kalau wahini-wahini tu leh. Makanya kada belajar mukhalafah ni kan ngalih banar. Bisa basasatan kena. Digiring urang kita, dipelintir urang. Kan di Quran ada Ar-Rahman 'alal 'arsyistawa. Allah duduk mengetik di aras. Kan lucu. Masa Tuhan kaya makhluk betempat? Tuhan kada bakal menempati tempat nang kaya makhluk, kada mungkin. Tuhan kada berjihat. Ingat, babuhan mujassimah. Aliran-aliran mujassimah ta, nang Tuhan bebenda kaitu. Tuhan menempati akan wilayah, Tuhan menempati akan tempat. Keyakinan kita, Tuhan di atas di bawah kada, di dalam di luar kada. Itu keyakinan kita. Nang nyata ada. Mbah di mana jar? Ratusan kali, kaitu ai jawabannya. Jadi ketika membaca Quran tuh urang lah jangan menterjemahkan Al-Quran tuh jangan sambarangan. Kita mendengar urang menterjemahkan Al-Quran, bilanya bapalampangan lawan mukhalafah lil hawadis lain, kada mau. Misalnya di Quran tuh, di surah Al-Fajr kah? "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wa ji'a yawma idzin bi jahannama yawma idzin yatadzakkarul insanu wa anna lahu dzikra." Wa jaa, datang Tuhan. Datang Tuhan dan para malaikat bajurut bersop-sop. Lucu kalo. Tuhan datang, ngaran bahasa datang tu kan kujuk-kujuk. Mustahil Tuhan kaya itu. Mengartiakan Quran tu berarti bapalampangan lawan mukhalafah, kada mau kaya itu. Makanya am ada ulama khalaf kita bahari ahli tafsir sudah mengarang, mereka membujurakan supaya jangan utak kita ni siwah. Ini banyak di YouTube-YouTube kaya itu. Mbah nang bujur kaya apa? Makanya belajar. Wa jaa jundu rabbi, ada nang dibuang. Telah datang tentara-tentara Allah, ai Jibril, yaitu Sayyidina Jibril. Lain Allahnya nang datang, lain. Han, kaya itu nang ai. Nang kada belajar hanyut. Sama di Quran tuh. Ya, fas'alul qaryata kah bahari? Fas'alul qaryah kaya itu kah? Fas'alul qaryata kaya itu kah rasanya? Takuni kampung, mati nyawa menakuni kampung. Datang ka Batri sini. Takun di aspal muka tu lah. kampung. Mun maartiakan kaya itu ja daur Quran kada kawa sembarang barang arti, yadullah fauqa aidihim, tangan Allah di atas tangan-tangan mereka. Emang Tuhan betangan kaya kita? Tangan kita ni nah kajauhan kada kawa menjangkau, kaparakan ngalih. Buka kada usah bepipiragah pintar kaya itu aja. Maartiakan Quran amun kada bisa, kada langkap ilmunya. Imbah tu mandangar urang nang maartiakan Quran pulang di anu ini ada banyak kalo di YouTube tah. Nang kisah nang kembali ke Quran. Urang mulai tu hari ke Quran ai ikutan. Kadada urang bukah pada Quran, kembali ke Quran. Nyawa nang hanyar bukah, hanyar datang. Hati-hati, bujuran hati-hati. Ini pegangan kita, urang nang maingkuti mukhalafatuhu lil hawadits, mukhalafah lil hawadits, mereka tahu mana bujur, mana salah. Pokoknya sesuatu nang kada layak bagi Allah, oh Tuhan betangan, kada layak. Masa Tuhan kaya makhluk? Kada layak Tuhan kaya itu. Arti tangan di situ apa? Allah memiliki kudrat kuasa. Arti Allah duduk di aras apa? Allah memiliki kekuasaan penuh. Artinya kita sudah mengaji kemarin minggu tadi, artinya Allah Ta'ala tu maha memiliki balawasan. Allah Ta'ala tu mampu balawasan sudah minggu tadi. Minggu tadi sudah lo. Nah, minggu ininya pulang menyatakan bahwasanya Allah ini kada kaya makhluk. Urang mangaji ngini nang ai lah, madahakan kam lah. Urang mangaji ngini nah, sanjata bujur bagi inya. Kena di akhir zaman ada kena urang ngaku Tuhan. Belum ada pang lagi lah, mengaku nabi banyak ya lo. Nah, iya lo. Apa, tukang gaduh itik ngaku nabi kan. Anu, buhan paunjunan ngaku nabi. Dibingung jua. Banyak pulang pangikutnya. Kena ada masanya nang ngaku Tuhan. Ada. Satidak-tidaknya Dajjal. Ya lo? Satidak-tidaknya Dajjal. Dajjal nih kada kawa diapai nih. Mudahan ja pang tadahulu kita mati hanyar Dajjal turun. Maka pasti turun Dajjal nih. Padahal kada. Menurut riwayat, semua lautan nih samudra dikumpulakan, dijajak oleh batisnya, buku lalinya aja kada tinggalam. Kaya apa gonolnya barangnya tah? Hah? Barangnya kaya apa gonolnya? Rambutnya tuh kisahnya nang kaya apa yu, ranting pohon kah? Oh, rambut Dajjal tuh kaya rintung. Nang kaya dimapa suruinya? Si Dajjal ini bakaku Tuhan. Amun urang kada pernah belajar mukhalafah, apa bisa taakui nang ai? Di laut tuh nah, ikan hiu paus nang paling ganal, hiu paus kah apa kah sarah nang paling ganal tuh apa tangkapnya. Nah, ujar arwah guru bari kaya iwak bari-bari aja. Pernah lah mendengar iwak bari-bari? Hah? Pernah lah mendengar? Julung-julung tuh. Kan julung-julung tuh bari-bari bahasa Banjar. Kaya iwak itu aja agak halusnya. Nah, masak jinya dimakani. Hujan jarnya, hujan, stop, stop. Bila di kampung sana urang kada manuhanakan inya, habis kampung tu pacang kamarau sama sakali. Matian barataan binatang, matian barataan. Butuh aja mati. Udah kan? Tapi bila di situ beiman lawan inya barataan lawan Dajjal ti, langsung nang binatang mati ti hidup. Barang nang hanyar ditanam, ganal langsung babuah. Hah? Jar urang nang kada suah belajar mukhalafah nih, asli ni Tuhan, asli ni Tuhan nih, asli Tuhan. Dada lain ni Tuhan nih, nih. Ah, bisa raba bisa. Maka bilanya kada percaya lawan inya, pacang dimasukakannya ka neraka inya badua, surga neraka baulah. Ayo. Oh, kada batamuan lawan Dajjal kita jar. Tapi akan batamuan satu pertemuan nang kada mungkin kada batamuan antum barataan. Di mana hari, di mana waktu, Bu ai. Jangan bapanderan. Dangari ulun. Apa? Di mana hari, di mana waktu pian garing kena. Di mana hari, di mana waktu pian garing. Bapandir kada kawa, bagarak kada kawa. Hah? Menunggu mati aja lagi nih. Hah? Anak bini tekumpulan, cucu, cicit, tuh apa nah berarti barang tekumpulan. Hah? Tekumpulan nih. Ada nang baca Yasin. Yasin sampai menangis. Wal Qur'anil Hakim. Kuitan. Kada kawa apa-apa lagi dah. Hah? Kada kawa apa-apa lagi. Nang cucu asik babukahan ke situ kemari, riuk pikuk rumah. Nang ngaran takumpulan. Saurang, hah? Kada kawa baapa-apa, handak minum kada kawa bapadah, urang kada mangarti. Hah? Handak makan kada kawa bapadah, urang kada mangarti. Modelnya nih di tengah urang surang sorongan. Lalu si iblis nih model kaya pahlawan kasiangan, paham lah? Datangnya menyerupa orang nang kada pernah inya kenal. Kada pernah lu bercahaya banar awaknya nih. Si anu tadi, si iblis tadi, su ai lah tuha lah lah. Su iblis. Tuha pang sidin. Bercahaya awaknya. Datang kaya kita. Misalnya utuh, toh. Siapa nah ikam harap hari ini lagi? Siapa? Anak ikam kah? Bini ikam tu kah? Tu cucu-cucu ikam nang banyak tu kah? Adalah nang meherani ikam? Adalah mereka meherani ikam? Ni ikam kehausan. Seandainya jar arwah guru bahari tuh, pada ketika itu lautan tuh ditumpahakan ke muntungnya kada ampih hausnya tuh. Mereka kada pernah mengganang ikam nih, ikam kesengsaraan nih. Dahulu ikam mencariakan lawan babuhannya nah. Ini itu tagihan macam sagala. Inggih pun tarus, hari ini ikam kasusahan, mengarti lah inya lawan ikam, paham lah inya lawan ikam. Kada diheraninya ikam. Ha, aku madakan. Nah, lalu Tuhan Allah ikam nang sambah dini hari di malam sabaharian tu mana? Ni kada marahmati ikam, manyiksa ikam nih. Adakah Tuhan ikam datang mano? Ujar iblis nih. Ikam handak apa hari ini aku? Sambat aja. Aku nolong ikam. Aku nang membantu ikam. Aku nang menjadi iblis nih. Seorang parlu. Oh, kada kagampangan surang parlu ai. 5 hari dah anak bini kada makan, datang urang nah membawa Avanza. Nah, dalam Avanza hibak perlengkapan lawan Avanza-Avanza nah julung. Bisa limbah iman nih. Bisa limbah iman salah. Ah, urang parlu. Kita hari itu parlu sekiperlu-parlunya. Ketika pian di dunia kada mendalami mukhalafah, bahaya sebahaya-bahayanya. Napa habar? Tingginya banyu timbul di tangannya. Nini kah handak? Hilang pulang. Ting makanan. Nini kah handak? Hilang pulang. Ayo ikam lakasi bapinta-pinta lawan aku. Aku aja lagi urang semacam nang kawa menolongi ikam. Lain kadada. Maka kenyataan. Bujur kada? Ah, itu kena anak mati. Han untung kalau urang bisi mursyid, ada peguruan di higa. Allah. Nih, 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 bahayanya nih kita. Jangan pernah tenang hidup. Hari ini kita Allah, Allah, macam-macam nang digawi. Eh, nak mati nah, tentuannya nak mati kena. Kada sedikit urang nang limbah imannya ketika bedapat lawan su iblis. Kada sedikit nang ai. Tebenciling, tebenciling mata nah. Kada kegampangan. Ayo. Makanya bapapinta 40 hari ini lawan Tuhan, ya Allah, buktiakan. Ini kada. Ujar kawan, berapa umur? 53 sudah kawan lain, 54 sudah aku jar. Wah, parak nih. Jangan dulu. Kawan belum banyak sangu. Basangu jar. Kawan belum banyak sangu, tapi kada talihat jua mencari sangu. Coba ikam pikirakan banyak nang kaya itu tuh. Jangan mati dulu kawan jar. Kawan belum banyak lagi, dosa masih banyak, tapi kada ada bapindah handak minta ampun lawan Tuhan. Tapi kada ada bapindah bapikir-pikir handak mencari mengumpulakan sagan sangu, kadada, kaitu-kaitu aja. Jadi bahasa pandaran lawan anu tuh, lawan kahandak tuh pina belain pinanya. Bahari, Bu ai, pernah, Pak ai. Bahari pernah seorang ulama ngaran sidin Imam Syibli. Sidin tu rahatan fananya lawan Tuhan kada sekira. Bila ada urang tu menyambat Allah ja, bisa bemamai sidin. Sarik sidin. Cemburu sidin. Ketika urang nang Allah tadi ketahuan sidin, cuman muntungnya haja. Kada sampai pujian tu, kada sampai ke dalam-dalam, remeh aja. Ini rahatan becicintaan berat lawan Tuhan. Tuhan ni adalah orang nang paling kada handak dilapasnya, paling kada handak dijauhinya, paling kada handak dipisahinya. Ini Allah. Lalu urang nang diagung-agungakannya nih, urang nang dialu-aluakannya nih, ada urang nang mahinaakan, marandahakan. Ayo kam. Bisa pagat urat takutan nih. Imam Syibli itu di dalam Risalah Qusyairiyah luar biasa lo. Ini kita wahini nah rasa-rasa ai kita ni takutan tapisah Allah kah, takutan tapisah bini kah, takutan tapisah Allah kah, takutan tapisah harta kah? Masing-masing aja tolaah diri masing-masing, tampulu, tampulu, supaya jangan tapelampang kena. Sadar ai, padahal sadar banar bini dibawa mati lah jar. Kada pang jar. Cuman sayang banar bini unda nyawa jar. Harta pang jar. Kada pang jar. Cuman unda sayang banar, marasa banar uyuh mendapatakan nyawa jar. Hah? Dua macam ni nang mahalangi pian badapat lawan Tuhan. Dua macam ni nang mahalangi pian takumpul lawan Tuhan. Dua macam inilah nang mahalang-halangi pian hingga pian kawa akur lawan Tuhan siang malam. Allahu Akbar. Sabigi sudah. Jadi intinya satu tadi, kada pernah Allah itu sama dengan makhluk di zatnya. Ada sama. Kalau ada orang bersuara Tuhan di atas aras, bungul. Itu aja lagi. Kenapa jar? Quran ada kalo jar. Ai, nyawa managuk Quran situ sini pang. Urang betakwil mamakan Quran tu kada kawa sing makan-makan kaya itu. Kada kawa. Pokoknya ketika kita mendangar ada urang menyataakan, mengesahakan Allah balainan. Ni patokannya ni lah, patokannya ni kiblatnya ni mukhalafah. Bila balainan lawan mukhalafah ni hancur dah iman dah, hancur. Pakapiran pintar ai madahakan bila Tuhan tuh dipadahakan ikam batangan, bakapiran. Tuhan babatis, bakapiran. Bah kada babatis lah tadi, waja'a rabbuka wal malaku soffan soffa. Tuhan bajalan kujut-kujut. Nah. Bakapiran pintar ai. Hati-hati ini i'tiqad kita Ahlussunnah wal Jamaah. Hari ini kita banyak digiring urang sudah. Langsung kada langsung bahari lah. Kita tuh bahari tuh wan hari itu jawabannya sudah. Bahari kita paguruan kita tuh dalil tuh bahari ujar guru haram, haram tuh pang sudah. Hari ini secara tidak langsung kekanakan-kekanakan kita, bahkan kita sendiri digiring oleh orang-orang nang mereka itu memang hendak mahancur otak kita, Ahlussunnah wal Jamaah nang dari datu nini kita bahari kita umpat guru. Kaya apa caranya? Ujar guru, haram. Hadang dulu, dalilnya ada lah. Nah. Jadi kaya alim banar tuh. Ada urang bahari jar guru haram, haram ai sudah. Ujar guru bahari, ikam manimbak burung kah nang? Pokoknya nyawa manimbak basangu lading nang. Bila nyawa manimbak babismillah gugur burungnya mati badahulu, makan ja nang ai. Paguruan kita dalilnya, urang wahini digiringnya dalilnya mana? Kada bungul lah kita hari ini. Tetap kita kembali kepada datu nini kita dahulu. Kita mengikuti. Ayolah, apalagi sifat tauhid ni nah, 20. Aduh sah jar belajar sifat 20 tuh. Asmaul Husnanya aja. Karena sifat 20 kada ada dalilnya di Quran, di hadis. Asmaul Husna ada dalilnya. Han. Aya. Hati-hati. Mulai datu nini nang bahari, Datu Syekh Muhammad Arsyad maingkuti nang ini. Wali-wali ganal maingkuti nang ini. Sampai wali-wali halus, sampai kita, sampai abah kita, sampai cucu ni nang itu ningkuti. Hari ini sok-sokan kisah handak bapalampangan lawan mereka. Baingat-ingat ai. Urang bahari bakaramat, hari ini bakarame. Pokoknya nang ini jua kita gulai. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits adalah senjata kita untuk melihat, menyatakan bahwasanya ini bujur, ini kada. Iyalah. Khaluat di kamar nih, kada ada pembimbing, tiba-tiba khaluat. Disuruh guru kada masuk khaluat, masuk khaluat, cus masuk khaluat. Wah, napa dibaca ya? Begana ai di kubur. Mamatung. Apa ikam, jar nang bini, menjinguk pina di lungkang. Anu, jar, meditasi. Meditasi lo. 3 hari kada makan dah. 4 hari mulai lamah dah. 5 hari apa habar? Nah, ikam pikirakan seorang aja. Napanya nih ta? Nah, meditasi lo. Pas jelang ka-5 hari, naik ka-6 hari, malam, tangah malam jam 1.30, cahaya masuk, jas, ka ruangan seorang. Tuhan datang. Oh iya, padahal kilat masuk. Dasar bungul. Mbah kada makan, kayapa kada jadi raum mata. Makanya kada kawa kada dibimbing, yang sing masuk-masuk aja. Masuk anak lima, bini bagawi kada, nang apa nang dibantas? Baakal-akal. Yang hidup ni kada perlu duit, bujuran kada perlu duit, tapi duit perlu kita, kan gitu. Diubah kalimatnya pulang, duit perlu kita. Kalau tanpa kita duit nggak apa-apanya, nggak ada guna-gunanya duit. Duit perlu kita. Kalau bahasa ibu ini butuh kita. Oh. Duit tu bebinian ai butuh kita. Bangun kada ada kita, duit sana, Pak. Tapi hidup jangan sepenuhnya butuh duit, jangan. Duit nang butuh kita. Nah, ingatakan, Mbak. Ingatakan di muha laki kena butuh kita gitu. Rami di rumah. Apa babut-abut satu sudah. Yang kedua, Allah Ta'ala tu berbeda pada makhluknya di bidang apanya? Sifatnya. Sifat Allah itu qadim, sifat makhluk muhaddas. Sifat Allah kada baawal, sifat makhluk baawal. Ulun bagarak asalnya kadada kalo af'alnya nih. Makanya urang hirang nih lah. Nih hirang lo nak. Hirang nih babinian, hirang asalnya. Meh itu nya apa tuh? Kancang hatinya nih handak merubah dirinya jadi putih. Hari-hari pakai Bayclin. Bayclin hari-hari mandi tuh pakai Bayclin lagi nah. Handak putih. Alhamdulillah dasar putih. Dasar putih. Pertanyaannya, tadi kan awalnya hirang, lalu jadi putih, berarti si putih tadi mendatang. Ketika putih tadi jangan senang dulu karena bisa masih ada hirang. Lalu si putih batatai sembahyang lawan kan bebinian lalakian aja. Nah, jadi lalakian. Batis haja taputih pada kawan di higa. Allahu Akbar. Batis haja dicanganginya. Malirik. Bungul. Nah. Batis wara haja. Belum lagi utuhnya nang ganal pada kawan. Batis wara haja nyerah. Ayo terganggunya kita dengan barang itu. Putih batisku pada kawan. Kan? Risih kawan jadi nah aja. Salah bersalah. Kada sadar tuh si putih itu akan berubah menjadi hitam karena barang mendatang. Bisa datang, bisa bu. Allah kada baawal. Allah kada baawal sifat sidin. Sifat kita baawal. Sifat kita baakhir. Nah, karena yakinnya Allah kada baawal, berarti Allah nih kekal. Kekalnya Allah batarusan. Kekalnya Allah nih batarusan. Ini nang ai nang di hati siang malam nih. Supaya jangan diganggunya setan, baik setan nang baujud atau setan nang kada baujud. Sagan apa? Sagan membentengi keyakinan kita, Allahku kada kaya Allah kam. Kalau Allah kam batambat, Allahku kada. Kaitu ja. Batamparan lah kada, kada. Inya mangarasi Tuhan Di hilirnya, Tuhan di hilir. Hilir tu kan tempat, lurung, wadah, juzu. Kada mungkin Tuhan di hilir, manya Aluh di hilir. Ya kalo? Masa Tuhan sama lawan makhluknya? Misalnya, Acil Susi. Acil Susi, ada kah ngaran Susi sini? Ada kah? Acil Susi nih, gawian sidin baulah pancuk. Nah, jar Acil Susi baulah pancuk. Lalu urang kampung mangiau sidin Bibi Pancuk. Pertanyaan ulun, antara Acil Susi lawan pancuk samalah? Bibi Pancuk lawan pancuk samalah? Amun sama, baik nukar acil pancuknya, ya tahu diregep malam. Gila, kada pintar. Masa Tuhan lawan makhluk sama? Kada mungkin sudah, kada mungkin. Kada layak Allah sama dengan makhluk. Bibi Pancuk dipadahi pancuk, sarik sidin. Karena pancuk ulahan sidin. Ketika pian mengiau pancuk, maka sidin nang tagarak. Pancuk, Cil. Pancuk, Cil. Batawassul lawan pancuk. Beda dengan kaini. Pian pancuk kah, Cil? Parak sini sidin. Padahal kan sidin bajual pancuk. Tapi pandir kita, pian pancuk kah, Cil? Sini aja sidin. Pang jar sidin. Unda acil. Nah, itu kan lain pancuk. Nih pancuk nih ini. Nyawa nang nukar pancuk kah? Pancuk, pancuk, acil, acil. Allah, Allah, makhluk, makhluk. Jangan sampai sarupa. Apalagi disarupaakan. Ini keyakinan. Jadi datang lagi waktu kawan banyak di higa datangan sudah, Yasin macam-macam. Datang su iblis. Tolong ika aja. Sat ini tuh, bulik kam. Pinandu. Lah kawa pang. Aku diapa-apai. Ih. Nah, itu tuh. Barakat balajar. Urang balajar, insya Allah bapakoleh. Di higa rumah wali, cuma kada hakun balajar, tatap bungul. Tapi pas datang ka kampung ngini ka Hulu Sungai, anu jurang, pian di mana banar? Di Batres. Mana lawan Abah Anum? Ah, bahigaan rumah. Tapi kada suah lalu turun. Si bungul nih tuh. Lalu bapandir di sana, anu sidin tuh man surang, anu surang saumur-umur kada pernah tatamu. Sanapa bapandir itu? Supaya dihargai urang. Bajual ngaran sidin, doubling ngarannya. Kadada manfaat lalu nang ai, bujur kada manfaat lalu. Kada. Kembali ka minggu tadi. Nyawa balum sambahyang hina, satalah sambahyang hina, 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 hina. Tia hina jua nang apa nang dicacari. Urang mambanggaakan sorang karna parak guru pang. Kada. Kada. Jaka unda nih jar Habib, jakanya aku nih kada handak dipinta sidin kada duduk aku sini. Kan? Sidinnya siapa? Allah. Sidinnya siapa? Rasulullah. Ka situ hati tah dua sudah. Kan? Tiga biji gin pacah lah, tiga biji lah. Ini gin manu tuhuk mangulai. Nang ketiga, nang bedanya tuh nah lawan Tuhan. Allah tuh berbeda dengan makhluk af'alnya, gawiannya. Gawian Allah berdiri sendiri. Allah bagawi pasti jadi. Allah baulah pasti jadi. Sadangkan makhluk gawiannya ditolongi Allah dan kada pasti jadi. Kada, jaka bahasa urang bahari, gawian Allah memberi bekas, gawian makhluk kada memberi bekas, bahasa urang tah. Ni kaina, ni pulang kaini, gawian makhluk kada pasti jadi. Binian handak baulah anu bahnya ai jar, handak baulah wadai amparan tatak jar. Eh, hai. Abah katuju amparan tatak apa? Noh. Ngucuk nih. Tatawa pangucukan tuh. Sakalinya jadi lempeng. Kada jadi. Maka handak baulah ini tadi apanya jar? Tahu ja bingung ulun jar. Nang lucu, seorang seumur-umur kada pernah batukangan. Nukar tukul, nukar gergaji, nukar pahat, bawa ke rumah, paku dan lain sebagainya lengkap. Kayu dan lain sebagainya lengkap. Jar mamanya, "Kenapa pian abahnya? Bisa kah pian batukangan?" "Belajar ai. Napa nang kada bisa di dunia ni?" Oh, jar. Selidik menyelidiki, ternyata handak baulah kursi. Tuk, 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 gaya gajat. Tuk, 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 paku. Lihati bininya, 2 jam satangah sudah nitu, gini gara bini. Ujungnya maninjak ka kursi tadi. Maninjak, bungul ini jar. Hah? Gawian makhluk. Maka handak manjadiakan kursi, kanapa maka hancur? Gawian makhluk, nukar tantaran unjun di Anjir. Sing larangan, ujar tukang tantaran. Nah lah, ni kupartaruhkan ni harga diriku. Unjun ning ini nah, ni sababutingan sepanjang zaman ni. Kaya apa ikam pikirakan aja, matanya tu sama, apa kata set, basabalahan sama. Ujar sidin, nini kam bilanya bujur kena ni, harganya ni miliaran. Samata mata unjun, bubu unjun tahu nih. Pairan nih. 7 dapa panjangnya. Kirakan aja. Hawar-hawar takana listrik, cagat rambut. Belum bakadang lagi, masih manabang, nah, pakai pahat nabangnya. Kada boleh hari Selasa, hari Kamis. Bila hari Selasa kanapa gerang jar? Sial unda jar. Nah, tok tok, jadi bawa bulik. Ujar nang bini, "Yang, jaka diupahakan mangadang." "Kada, unda gin bisa nang kaya ini ha." Banam ai api, pak, api dibanam bungul. Api dibanam, masaki api, masaki api jar pulang, apa, hidupi api, tak hidupi api, gulalung api ini, nah. Hantupakan ai, set, situ. Cek, set, ampat kali mecek, prak, bunyi sudah. Nukar 350 nih. 350. Belum bakadang. Hah? Sama kita. Nukar di pasar baca. Sasat. Kada betah. Duduk anak bini, dudukan di muka sini bini anak. Kaya Abah Anum ni duduk nah. Bininya laki mintuha berarti sini. Sasat berataan. Ingat lah kita bahari. Mana Bajahara nih. Ini siapa nih? Kawananku nang tulakan pertama ka Katingan. Jadi kami ini nomor 2, nomor 2, nomor 3 kayu, nomor 2 jua rasanya. Mobil kami nih dari 12 mobil tuh kan jurutan tuh, dua dua. Jadi kenapa ada salah satu kulawarga ulun jua, dangsanak ulun jua, kakawanan kita jua BPK mana kaya itu nah, badahulu, nyes. Weng, ihai kami ini kan dengan tenang mairingi BPK kan. Oh, sampai di Kapuas inya tarus urang belok. Jadi kami bingung berataan, ini nang mana nang salah, nang belok kah, nang tarus kah? Sakalinya BPK nang salah. Han pian, kada gampangan jadi pamimpin. Jadi guru tu kada gampangan. Kalau sasat banyak nang di balakangnya bujurut sasat berataan. Kamana tabusnya? Kada tahu. Bisa ka Sabangau maunjunan ja lagi nah. Han, kada gampangan. Baik nyaman itu bini anak angkut kamari, dudukan sama-sama. Nah, ambil guring. Jangan bapanderan, Cil ai. Hai, Acil, Acil Inur, pian tulak jua, Acil. Masya Allah, Acil tulak jua. Ulun, Cil ai, hanyar minggu ini, alhamdulillah, Cil ai. Abah bapander nih. Kaya apa pian si anu lah, kaya apa? Nanya, sehat aja lah. Bulik takuni laki, nang apa jar abah tadi jar? Iya am Acil Inur teh, tatatai. Tatatai Acil Inur ulun abahnya ai. Haro, asik bapander kada ingat lagi. Acil Inur pang gara-garanya tatatai, urang pulang disalahi. Urang pulang nang salah. Padahal sorong nang mamandiri, ya urangnya salah. Dua sifat makhluk, nang katiga sifat, nang katiga af'al Allah kada pernah kada jadi. Allah handak ini jadi. Itu nang takutannya kita tak. Takutan banar. Kita nih bisi kahandak nih dengan kalakuan kita yang didahului dengan kahandak. Misalnya mulai majelis nih, bini di rumah kan kada umpat kan? Majelis nih, pikiran nih handak batutui ja. Pikiran tuh handak mangguplah bini bulik nih. Bedum. Wah, anu tuh pokoknya kada tekaruna mendangar apa bener abah tuh dom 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 pikiran tuh. Sampai pelataran, "Yang, dom yang ai." Ujar nang bini, "Kada ku bedum-dum, balak lawi." Min maksudnya tah. Kada tangan bininya, lo nah, sandalnya lagi nah. Artinya kada kawa diperpagangi pun kita ni kada kawa. Ni kita punya hati handak banar masuk surganya Allah. Handak. Lalu hari ini kita buktikan kahandak kita tuh. Minta tolong lawan Allah kuat-kuat. Basandar lawan Allah kuat-kuat. Tiga hal. Pertama, wujud Allah kada sama lawan wujud makhluk. Nang kedua, sifat Allah kada sama lawan sifat makhluk. Nang ketiga, af'al Allah kada sama dengan af'al makhluk. Ingatakan, itu senjata bagi kita berataan. Pokoknya, lamun masih babanda aja lagi, datang kujuk-kujuk kita handak ngak-ngak, babanda lagi nah datang. Nyawa siapa? Tuhan kah babanda nene? Mustahil. Oh, kada babanda Tuhan, suaranya haja ada. Oh, unda mendengar bahurup basuara nyawa bapandir unda paham. Lain. Oh, kada bapandir jua tapi cahaya. Oh, nyawa babanda cahaya. Lain. Tuhan unda kada kawa. Jangan Tuhan, surga aja nah. Wala udhunun sami'at, wala khatarun ala qalbil basar. Surga aja nyar, ulahan Tuhan. Kada kawa terlintas di pikiran kita kaya apa nikmatnya surga tu kawa. Nah, iyo, apalagi Tuhannya nang maulah surga. Jadi kita yakin bujur nih lah, nang tuha-tuha pakaian nih kita nih nah bujuran. Bisa kena nang tuha kah kada, kita nang anu-anum sama, kada tantu bila kita meninggal, kada tantu. Pokoknya bila kita meninggal, iblis kada boleh masuk. Kada boleh. Anu bajar jurang bahari bila sudah garing, andaki di atas tu rajahan, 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 rajahan apa kah bila sudah nang takdir Allah Ta'ala sampai kita garing, iblis masukan. Kada begaduh lagi nya. Kecuali ada mursyid surang di situ. Rasulullah hadir, wali-wali hadir. Hah? Anu pang bila bahari lagi sigar, lagi sigar nih. Kada pernah kada ta'lim, kada duduk di majelis ta'lim kada pernah, handak guring kada pernah kada memberi Fatihah lawan wali-wali, wan paguruan kada pernah. Ini paguruan minta doa aja kada hakun. Doakanlah aku mudahan sehat panjang umur. Mudahan ai. Kada ikhlas kada? Mudahan ai. Iya. Tapi ilmunya dipakai, urangnya diperluakan, mendoakan tu aja, apalagi memberi duit kan sidin dari pen. Celengan aja, celengan aja. Celengan liwat babinian lah, celengannya. Saban minggu melihati. Ma, ma, surang kada suah mambuati. Ingat tu celengan lah kada sagan abah. Celengan sagan bubuhan pian jua, insyaallah. Tabulik-bulik aja. Bila kurang, abah nambahi. Hai pian, saban malam Sabtu nih. Ayu ha, pokoknya asal abah hidup aja, kumpul kita mengaji tauhid, jar urang kada-kada, kita kada. Tatap ngaji kita. Nah, tiga macam. Nah, ingat tiga macam lah. Contohnya kaya itulah, Baitullah. Ya kalau ada kalau di Quran tuh Baitullah, rumah, rumah, rumah Allah. Berarti Tuhan di situ kah? Masigit tuh Baitullah aja. Hati-hati tak? Baitu rahmatillah, tempat rumah turun banyak rahmat Allah, kan gitu. Kadanya Tuhan kujuk-kujuk dalam situ. Tuhan jua ini tapi keluar lagi buhannya aja. Di mana aja, di rumah bang aja. Bungul banar. Di hulu-hulutnya. Ayo, ini senjata kita tiga, tiga, empat macam sudah nih nah dikaji. Saini raminya sudah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Raminya lah empat macam sudah. Semalam wujud. Yalah, kidam, baqa. Tunggal kita nah bapacahakan. Walaupun waktu sejam tu kada bapala, tahu lah pian. Pacahannya saini, saini aja aku macahakan han. Tapi setidaknya ini jadi senjata lah bagi kita, artinya oh ini gunanya mukhalafah nah. Mukhalafah ni adalah salah satu tameng bagi kita, senjata bagi kita menyatakan bahwa Allahku, Tuhanku kada sama lawan makhluk. Ingat, contohnya bibi kada sama lawan pancuk, pancuk kada sama lawan bibi, ya selas. Ya kalo, selesai ya kalo, kada rami. Bilanya kita kada ngerti, kada rami. Pokoknya harus ngerti. Dan ini harus diamalakan di dalam kenyataan pandangan hati kita. Kaya ini Tuhan unda. Jadi kada usah mautak-atik. Kalau di hati nih timbul ada bepikir nih, terbersit di hati kita, ajin Tuhan kaya ini, ajin Tuhan kaya ini, itu iblis, syaitan. Ancap, ancap baca qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Auf. Minum. Haus, Abah. Kada gagampangan Rasulullah maajari kita nih. Ini berkat Rasulullah barataan. Seandainya bukan karena Rasulullah, kita kada bakal tahu ini. Nah, ada gampang-gampang. Masya Allah. Hah? Hati-hati telah. Jadi mudahan ini jam berapa dah? Jam 10 sudah mah, handak banyak lagi padahal nah. Cuma sayang waktu memisahkan kita nah. Yuha, nang mangaji, nang maanggap ulun guru silahkan, nang kada maanggap kada apa-apa jua. Maanggap kawan ya kada apa jua. Ulun nang apa dah? Murid gin kada beres lagi, apalagi jadi guru. Cuma kan bahasanya tawajuhnya anak murid, urang nang menuntut kaya itu pang bisi perasaan wannya. Supaya dapat barokah gurunya, gurunya, gurunya sampai ke Rasulullah. Kan gitu, musalsalnya tah. Ada kawan nang dianggap kawan, dawa hancur i'tiqad, kada betaha. Karena madharnya Rasulullah di guru sorang. Kita kada kawa badapat Nabi, dawa. Dah. Kita berdosa, urang tamimpi Nabi itu nyaman, seorang jangan tapi Nabi, kuitan surang meninggal berapa tahun kada suah tamimpi sekali-kali. Mah, kuitan sorang nang maulah batu kapala sorang, kaya apa handak tamimpi Nabi? Artinya kuitan sorang haja koler mendapati. Udah ai, mudahan ai besambung, maksud ulun tuh besambung ulun wan guru ulun, guru ulun sampai ke Rasulullah bariantengnya nah. Bila rantai nang di atas menuju surganya Allah, kita berataan miring ja lagi. Apa ada nang ikam tuh bisi pangkat apa nang kaya nandaku nih jadi ABRI pariannya. ABRI. Memang beumur jadi ABRI. Kada dulu umur sekian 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 banakan kah? Ampihan tuh berarti mati, mati kah urangnya atau pensiun kah? Nah itu dibanggakan lah, rugi. Lain itu nang ai. Kanapa gin harus itu? Ai. Salah satu kesempatan seorang kawa maabdi di situ. Tapi lain itu tujuan. Oh jadi pangkat jabatan jadi gubernur pariannya. Jadi gubernur itu kah tujuan dibangga-banggakan 5 tahun ampih. Oh aku bangga jadi camat, jadi camat berapa tahun? 4 tahun pindah urang. Baik kada diampihi urang. Demo urang sekampungan. Kecamatan selukutnya. Hah? Salah kalau gara-gara salah. Oleh karena itu kadada nang dibanggaakan, kadada nang dibanggaakan selama nang dibanggaakan tuh masih hancur jua. Dada. Nang dibanggaakan tuh Allah, itu pang nang kada boleh tapisah lawan kita. Ah, kada handak unda bapisah lawan sidin. Nah, kaya apa caranya? Ayo. Sifat-sifat nang pacang kita gawi, nang pacang kita dalami, nang pacang kita sambati, nang pacang kita lajari, nang pacang kita apa, kita tuntut ini, ini harus ada di keseharian kita. Wujud, kidam, baqa, mukhalafah lil hawadis. Wujud, kidam, baqa itu menyatakan, mengesahakan eloknya Allah, besarnya Allah, mulianya Allah, luar biasanya Allah. Tapi ketika mukhalafah, ini adalah sifat, satu-satunya sifat dari sifat 20 yang menafikan, meniadaakan sesuatu nang kada layak bagi Allah. Pokoknya lain pada Allah, lain nang kada layak bagi Allah, lain. Kada biar Quran maartiakannya, tapi arti Quran tadi bapalampangan lawan mukhalafah, lain inya. Quran lo, Ar-Rahman 'alal arsyistawa. Quran kira diartinya Tuhan beristiwa di arasy, tapi bapalampangan lawan mukhalafah, lain inya. Bukan Qurannya lain, terjemahnya kada kaitu. Ingat. Nih, tolak ukurnya adalah mukhalafah. Ini nang kawa mamadahakan ini ajaran sesat, ini bujur, ini nih. Orang mengaji mukhalafah nih nang kaya nang tahu nang kaya itu ta. Insya Allah, mudahan barakah paguruan-paguruan kita barataan. terlebih khusus Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, abah ulun dan kai ulun nang mendidik ulun, mudahan barokah seberataan nang hadir di sini, dan mudahan akhir hayat kita berataan kadada nang mampu mengganggu i'tiqad kita, kadada nang mampu untuk menghancur keyakinan kita bahwa Allah Tuhan kita yang nyata. Mudahan kita mati berataan husnul khatimah. Itu aja, doakan abah sekeluargaan selamat dunia akhirat, panjang umur, sehat badan, pian kaitu jua, nang di rumah kaitu jua, mudahan selamat dunia akhirat. Ya Allah, jadikan nang hadir di majelis ulun tidak pernah mereka mendapatkan kesusahan dunia dan kada pernah mendapat kesusahan akhirat. Ya Allah, jadikan kehidupan kami barataan kehidupan yang penuh dengan kasih dan sayang, dan kehidupan yang penuh dengan nadrahnya pian. Dan tidak ada harapan kami melainkan harapan berkumpul dengan Rasulullah siang dan malam di dunia dan di akhirat kaina. Jadikan keluarga kami keluarga nang di nadrahnya Rasulullah, di nadrahnya Allah, dan mendapatkan berataan kami husnul khatimah indal maut. Ala hadhihi niyah wa ala kulli ma nawa. Ala hadratin nabi afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa busyra lil mu'minin, sayyidina wa habibuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa hadi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'nahu wa ma 'allimna min anwa'il khairat, hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilatan wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah, nuqaddimu wa nuhdi ila hadrah sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, thumma ila ruhi abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in, thumma ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fid din wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhaddithin wal qurra'i wal mufassirin was sadatis sufiyah wal muhaqqiqin wal awliya'il kauni ajma'in, wa thawabi mithla thawabi dzalika ma'a mazid birrika wa ihsanika ila ruh man kanatil qira'atu hahuna bismihi wa talawna dzalika min ajlih, ma ila ruhi walidina wa masyayikhina wa muallimina wa dzawil huquqi alaina ajma'in, wa ila arwah jami'il muslimin muslimat, mu'minin mu'minat, khususan ila ruhil marhum Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Syekh Kiai Haji Juhdian Nur, Syekh Muhammad Indra bin Syekh Abdullah, wa abina wa ummina wa akhwana wa akhawatina, khususan ila ruh Khairuddin bin Muhammad, Safiyah binti Kumri, Mikiyah binti Hawa, Saridin bin Mail, Syekh Muhammad Indra bin Syekh Abdullah, Siti Khadijah bin Haji Umar, Nursinah binti Misri, Hartini binti Kursani, Diang binti Ital. Wa li jami'il muslimin muslimat, mu'minin mu'minat, warfa' lahumud darajat, Allahumma ij'alhum fidaan lahum minan nar, wa fikakan lahum minan nar, wa sitran lahum minan nar, wa hijaban lahum minan nar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ij'al qabrahum rawdah min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran, ya Rabbi bil Mustafa li maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana, waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta doa sagan BPK Nugraha Ton 3 Handil Bakti ke-20 tahun. Dahan selalu bisa menjadi pelayan Rasulullah. Dahan bisa selalu menjadi pelayan Rasulullah. kakawanan ulun dan seluruh petugas minta ridha, minta halal kalau pang kami dalam melayani pian ada rasa kurang atau apa, pian rasa kecewa atau apa, mohon ampun ulun lah. Soalnya dimaklumilah petugas mulai habis sore Jumatan sudah basimpun-simpun, memasang ini dan itu dan lain sebagainya sampai malam ini nah, menjagaakan barang-barang pian, menjagaan kendaraan pian, mereka kada dibayar, bujur serius. Allah, bujur luar biasa mereka. Tapi ketika mereka uyuh, tolong dimaapi, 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 doakan kami berataan seluruh petugas Majelis Mahabbah Al-Banjari Baitul Arsyidin, mudahan kawa tarus melayani pian ikhlas, kami kada marah pamrih dan lain sebagainya. Mudahan pian kawa hadir tarus, istiqamah sampai tuha, sampai kita matian. Mudahan